Kénten malih pisan disampuné jukut wewangunan nika. Nggih sami, niki sané anyar-anyar niki patut dagingin dasar. Nggih. Nggih, dasar nika mangda, patut, nggih. Kénten dasar. Nggih. Ampun kénten malih pisan disampuné jukut nika wau dados sepisan nika ngéntenang nggih, nyarianang banten pamali nika. Pamali. Nggih, pamali kekalih dadosné nyarianang. Pamali dua. Nggih, dua nika sareng kalih nika kiri kanan nika kénten. Sampun kénten. Mangkin yén ning dadi bisané wénten kabaos, napi wénten nika? Saraswati. Patung Saraswati nika. Yén nika jagi kagegentos, napi kagegentos, napi kapralina, napi kabecik niki. Yén nah, niki sampun yén patut, yén ring sekolah dumun nika madaging nika, nggih, nggih. Sakémaon mangkin indik genah né mangkin ring dija pacang kagenah dumun, sakétan dumun. Titiang kari yén kadi titiang nika kari ring genah sané anu, nggih, kuanten yén upaminé keni jagi majuang titiang, Ratu. Majuang, kadi. Nggih. Nika yén kal maju, yén kal maju nika, pastika nika dumun, tuntun dumun. Nggih, nggih, tuntun dumun. Termasuk wewangun nika, jagi sané kabecik kan matuntun, Ratu, nggih. Nggih, matuntun dumun nika. Termasuk sané jagi, sané keni mapotong, Ratu. Kan, ané mapotong nika bagian nika malih pidan, wau ya kénten nika, nangkep nika malih kan. Ané baru nika, baru. Ané baru niki kénten nggih. Nah, ampun. Dan yén sampun kal, artinya yén kal masinah genah saking nika, genah togog nika, kan patung nika, patut nika pralina dumun karyanan kénten banten, penyapuhan, napi penyapuhan nika. Nggih. Nika. Yén tuntun nika nganggén dak sina tuntun dumun genah ring Sanggar Agung. Nggih. Termasuk wewangunan. Termasuk nika ampun nggih. Nah, tapi kan daging-dagingnya nama nika, nggih, nggih. Raga lali nyén kadang karena nggih sué kalau kadang sik nang nggih. Nika, nika patut kang dumun. Terus nika, yén sampun puput nika, rauh pisan ampun nika tuntun ilang nika malih nika. Ring genah ida yanya. Nika, malih pisan yén malih pisan, pisan sampun nika masaru. Nggih, nggih. Lah, yén saru panca sastra. Nggih. Ring kénten, ring Padma, kan daging Padma rika. Nggih, Ratu. Pisanan karyanan caru rika. Nggih, nggih. Caru Resi Gana. Resi Gana, nggih. Rika, rika kénten né. Yén ring napi wastane nika ring Tugun Karang. Tugun Karang, caruné ireng. Ireng, nggih. Ayang ireng, nggih. Nggih, ayang ireng. Nah, yén ring sané pacang, sané kal kénten nika di wau masuk nika di Di lebuh. Di lebuh. Di lebuh nika dados lilin dados. Anu, caru ané anu nika, nika anggén kénten nika, anu, nolak nika dumun. Kénten, yén pusat kalau agot kan sanuning ring sekolahan. Mungkin tadi bawa TV nak wénten bocah alit-alit, gitu. Kénten. Nah, niki sané uning titiang ampura Ratu, titiang wau mrika niki. Nika, nika karyané kénten nggih sakadi kénten napi rasane penyawangan. Sampun, sampun. Sampun, Ratu. Nggih, nika sampun. Dados penyawangan nika sampun ganggu. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih. Wantah amen nika kemanten yen nika malih pidan yen sampun puput, wau harus malih raga kal kénten. Yén makayun karang di kal melaspas kénten né, melaspas wangunané kepisanan nagingé mulai dasar dados. Yén sadurungné. Yén sadurungné dados. Janten jasa pisan Ratu, napi mawinan kénten duaning puniki nak proyek ageng Ratu. Nggih. Nggih. Ten keni antuk malih pidan nika kénten nika panten raris mengganggu nika indik sampun kawéntenan. Kénten. Sampun kénten. Ring dija nya, kuda bangun anu sané pacang matangi ané anyar. Rencana khusus Ratu, papat di bawah nika lantai kalih nika malih papat. Berarti dados papat yang di bawah kan nika di atas sampun, karena kan kena menyatu niki. Nggih. Sampun kénten. Papat nika dagingnya bola lobang-lobang nika, sakadi kénten kaja kangin, kaja kangin nika. Nggih. Lobang-lobang kalau kénten, tapi usaha nika keramik nika. Nggih, nggih, nika ampun daging nika. Kan? Nah, ring patungé taler karyanin nika kénten, lubang karyanin nika. Dadosné patung niki lengkap, dadosné tuh madaging dasar. Iya, dasar nika karena nika nak waduk pedagingan nika. Yén pedagingan dados karyané kénten nika mangda majanten nika nggih, napi usan pedaging nika artiné nika daging kayun tuh ado mangda. Nggih, napi kuangén manten kan ya. Ah, dados kuangén nggih dados. Nika kan sampun soal pedaging nika. Nika sampun. Yén nika kénten magentuh nika. Yén wewangunan kan madaging kénten, kan madaging, napi istilahné? Pedagingan. Pedagingan, wantah madaging dasar. Dasar manten. Daging pamakuh, pamakuh, nika. Pamakuh, pamakuh, pamurip-urip. Pamurip-urip, nika kénten. Madaging, napi istilahné nggih, kalau rasa nika, padma kénten, kulap-kulap. Inggih. Nika nyanten, bahwa nika sampun. Inggih. Nah, rikala sampun puput nika ten tias malih Ratu janten sampun tias jadi nangkil malih ngéten. Inggih. Nah, niki Ratu, wénten malih siki ampura pisan niki nak tiang belog ten uning napi nika indik kawéntenan nika, sang pamali nika napi. Niki yén sampun puput wau dagingan pamali ten ngrada nika Ratu waktu bekerja nika. Ten. Awinan pun kan ada niki pejati niki kan ngéten aja dumun. Ada orang pejati kan ida bahwa nika katunas mangkin kal mapotong. Nika mangkin nanggen tiang kayun raga kanunas nika kal motong nika. Mangkin dagingnya niki kénten nika griya tunas dumun. Tirta. Yén jani sakal mapotong nika pesen tirta nika. Kuning dumun kénten wau mari kuning. Wau ada pesen. Nika kénten pamargi malih jani sampun puput. Nika sepisan, nang pangampunan. Tahap-tahap kénten. Sepisan ampun nika. Nggih. Ampura nika. Nggih, nika kénten mangda, nah, nika dak dados nika yén terjadi kénten nggih. Tapi wastané disampun puput kénten nang pisan nika raga kan sampun matur pining. Malih pidan nika jadi kénten nika genah banten pamali nika. Nggih. Ada dija dan nanti kan merapuh nika genah banten pangrapuh nika. Dan nika. Terus nika kénten. Yén driki sampun ya mamargi nika, ané lumrah ampun mamargi nika. Sané motong nika Ratu. Yén sané motong nika pada waktu raga kal matur uning nika langsung ampun. Kan sampun wénten sané mamargi indik kawéntenan motong nika nggih. Sampun, sampun wénten nika mamargi. Tiang driki ampun ping tiga tiang mamargi. Ampun ping tiga tiang, tiang ping tiga niki tiga. Ratu. Nggih, nggih, Mas, sudah. Dan dok kangge kénten dumun mangda pisan rauh nika Pak ampun. Iki kéné malih buat malih iki yo, tiang pacang makénten malih pidan kan matur malih, Inggih, ya, inggih. Napi niki janten, betul. Mangda majanten ya nika napi sepatutnya kénten nika kénten tiang nika. Tapi mawinan titiang riin nampil mriki Ratu. Nggih, duaning puniki tiang terus didesak kénten. Sira uning malih jebos bisa tiang telepon nika. Kéngkén Pak, anu niki, mangkin tiang pelaksana nyantil napi ten. Nah, nggih mangkin yén sampun tiang prasida raris Cumpu. Malih pidan ja, malih pidan ja jaga kénten nika, sedereng nika segria dumun matur malih. Nggih. Tunas inggih kénten nika tirta pralina, di matur uning dados nika ring Padma, nggih, ring Padma matur uning bahwa wénten perbaikan, mangda ten rasa kénten nika. Ring sira ja aja kangin nika sira ja sané nuénang galah nika, nika. Kita ngatur pejati. Aku malih sekadi baos nak nyeplek. Kira. Ten ring kénten nika ring dalem nika ten. Matur uning dados nika, dados. Kan raga biasa. Nggih, rauh ring dalem. Matur uning nika, matur uning nika ten kenapi karena nika nak kénten raga. Wo widangan ida ten. Mangda raga niki nggih napi rasane mangda belum mana raga matur raga nika. Tiang raga ning pisan. Kirangan punapa punapi nika dados. Biasa ya. Nggih. Yén nika dados nika ring kéntené dados ngaturang, ija ja wénten palinggih serumpanan nika, nika dados. Karyanan pun nika pejati. Nggih, nggih. Nika runing, nika kan kenapi kan nika di keperluan. Keperluan tuh. Di anu, di dalam. Nika kénten demen mangga majanten, mangga sampura, punika, mangga wénten besik lah jati kayuné. Nggih. Ngayah kadang-kadang nggih, pang ten wénten Ida ngéntenang malih damuh Ida nya, sira jani ka makarya, pang sampun kénten. Mangkin ring Sanggar Agung, pasti sampun munggah pejati. Nggih. Pejati, prasida, nika kénten demen Sanggar Agung, prasida. Prasida. Munggah daksina, nika, nika, nika. Nggih. Ané di kénten ané karyané pejati mesti ané di, tapi lagi coba gitu. Nggih. Karyané pejati, karyané daksina nika. Nuntun apa nika nunas kita penuntun. Malih pidan ja nika waktu galah kal kénten nika. Pas sampunan di waktu ipun kal mulai bekerja nika wau raga kénten sebelum nika. Nggih. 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 Sebelum mangkin ten nambah sikut nika, nggih, dengan patung Saraswati nganggep keni napi ten? Nggih, nika sampun, nggih, keni. Keni bajang sampun nika, ngaten, nggih. Tapi tetep ke, nggih, tapi tetep kena ke perbaikan. Perbaikan nika. Nika ampun. Yén kal memperbaik nika enten kal magingsir metuntun kala nika. Nggih. Nggih, majanten ampun. Nggih, metuntun ampun. Majanten. Tapi ten merina, kan merina ada. Ah, yén kakari mangkin nika, kan mapralina cuma nuntun karena raga bekal asal menggeser nika pralina. Yén kal menggeser nika. Oh, meralina. Oh, meralina. Nah. Punika pamantan ya. Napi malih wénten? Gong, jero, Pak Putu, napi malih wénten anu, aduh. Wong gitu. Dana. Dana ya. Susah. Lumayan dumun. Tahu ring salah. Cak dumun berarti, niki nak dases ané nalian nika, Pak Chandra, nggih, Bu Chandra. Nggih, nggih. Nika ring pintu gerbang nika dagingnya togog nika, togog nah agak seliwah lah kénten atu. Nika, lalu katanya nyambung nika ring Saraswati nika pun tiang. Kan purun bana gini. Kaget. Nika sampun sekadi kénten né, yén baos nggih sekadi, togog nika baos nah nika sampun sekadi kénten kalau raga niki. Raga ngelah pembetulan kan lagi. Nggih. Akhir ada pengampah-ngampah ya, pengaling-aling-aling. Baos nika dados. Cuman yén togog nika, yén togog, tapi kénten rupa togog nika. Cara orang tualen kan, orang tapi tuh Pak tuh.